Assalamualaikum guys, saya dari Jack Ankara Channel 094 mau nyobain knalpot asli Krimpi Yogyakarta. Ini nih, saya buru ganti gaspol. Ayo kita cek sound bareng-bareng. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tunggu guys. Oke guys, ini dia hasilnya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dukung channel saya. Jai.